Hai kawan-kawan, kita makan mie lagi guys. Lapar jadi barusan beli ini goreng basah. Mantap. Kita unboxing dulu mie-nya. Wow. Wadidaw. Wow, udah kering. Padahal sih tumis tadi minyak. Ini sudah kering guys. Mantap guys. Mantap guys, bumbunya terasa, mantap. Pakai telur, sedap pokoknya guys. Mantap sekali. Loko. Mantapnya. Ada timun juga nih guys.